Lebih baik menerobos hujan daripada harus berteduh di tempat yang salah. Lebih baik lelah menunggu orang yang benar daripada lelah hidup bersama orang yang salah. Semua orang bisa hadir karena kelebihanmu, namun tidak semua orang mampu bertahan karena kekuranganmu. Menunggu seseorang yang benar memang butuh kesabaran, tetapi hasilnya akan lebih memuaskan. Kadang, kesendirian lebih baik daripada bersama orang yang tidak menghargai kita. Kelebihan kita mungkin menarik banyak orang, tetapi yang penting adalah mereka yang menerima kita apa adanya. Tidak ada manusia yang sempurna, namun yang tulus akan menerima kekurangan kita. Dalam cinta, kesetiaan dan pengertian lebih berharga daripada sekadar penampilan.